Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Desi Ratnawati. Hari ini saya akan mempresentasikan helicopter view. Jadi, reading adalah keterampilan dasar bahasa Inggris di tingkat SD. Membaca masih menjadi tantangan pembahasan menggunakan helicopter view. Jadi, di penjelasan ini ia berfungsi sebagai pembuka atau menjelaskan mengapa topik reading ini penting untuk dibahas pada level SD. Siswa masih dalam tahap awal mengenal kosakata, bunyi, dan makna, sehingga kemampuan membaca sering belum berkembang optimal. Pendekatan helicopter view berarti melihat masalah secara menyeluruh, bukan hanya dari satu sisi, misalnya ada nilai atau hasil tes saja. Contohnya seperti guru melihat nilai reading rendah di kelas 3 SD dengan helicopter view. Guru tidak langsung menyalahkan siswa, tetapi melihat metode mengajar, jenis teks, minat baca, kemampuan kosakata siswa. Yang kedua, ada konsep utama, yaitu reading adalah memahami makna teks tertulis. Fokus reading SD pada pemahaman sederhana, pendekatan harus sesuai karakter anak. Jadi, landasan teori reading ini bukan hanya membaca kata dengan benar, tetapi memahami isi bacaan. Pada siswa SD, pemahaman masih sederhana, misalnya mengenal tokoh, tempat, atau ide utama. Oleh karena itu, guru perlu menggunakan pendekatan yang menyenangkan, visual, dan tidak terlalu abstrak. Contohnya seperti teks, "This is a cat, the cat is black." Jadi pemahaman sederhana yang diharapkan. Apa itu? A cat warnanya apa? And black. Bukan menganalisis tata bahasa yang rumit. Yang ketiga, ada contoh atau kasus studi. Siswa bisa membaca tetapi tidak memahami isi pembelajaran. Fokus pada pelafalan, minat membaca rendah. Jadi, slide ini menunjukkan masalah nyata di lapangan. Banyak siswa SD mampu membaca teks secara lantang, tetapi ketika ditanya isinya, mereka tidak bisa menjawab karena pembelajaran terlalu menekankan pronunciation tanpa pemahamannya. Contohnya seperti siswa membaca "Anna goes to the market". Guru bertanya, where does Anna go?" Siswa tidak bisa menjawab meskipun sudah membaca dengan lancar. Yang keempat, ada solusi atau analisis, yang dimana gunakan teks sederhana dan bergambar, aktivitas reading interaktif dan kontekstual sesuai tingkat kemampuan siswa. Jadi di slide ini berisi tentang pemecahan masalah di mana guru perlu menyesuaikan bahan bacaan dengan kemampuan siswa SD. Gambar membantu pemahaman makna, sementara aktivitas interaktif membuat siswa lebih terlibat dan tertarik. Contohnya seperti membaca teks pendek dengan gambar, mencocokkan gambar dengan kalimat, dan menjawab pertanyaan sederhana. Jadi penyusunan kalimat ini secara acak, contohnya seperti match the sentence with the picture. Yang terakhir, ada kesimpulan. Reading SD perlu dipahami menyeluruh helicopter view,
membantu melihat masalah utama, strategi tepat, meningkatkan pemahaman, atau membaca. Jadi, presentasi dengan menegaskan bahwa masalah reading tidak bisa dilihat secara parsial. Pendekatan helikopter view membantu guru melihat hubungan antara metode, siswa, materi, dan hasil belajar, sehingga solusi yang diambil lebih tepat sasaran. Contohnya seperti pendekatan yang tepat, siswa lebih aktif, lebih memahami isi bacaan, dan minat membaca meningkat. Hasil belajar reading membaik. Terima kasih, mungkin itu saja yang dapat saya presentasikan pada hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.